לכן הנה, אנוכי מפתך, והולכתיך המדבר, ודיברתי על ליבה. ונתתי לעת כרמך משם, ואת עמק החור לפתח תקווה. וענתה שמה כימי נעוריך, וכיום עלותה מארץ מצרים. וחיה ביום ההוא נאום יהוה, תקראי אישי, ולא תקראי לי עוד בעלי. והסירותי את שמותך בעלים מפיה, ולא יזכרו עוד בשמם. Therefore, behold, I will allure her and will bring her into the wilderness and speak to her comfortably. And I will give her vineyards from there, and the valley of a whore as a door of hope. And she will sing there as in the days of her youth, as in the day when she came up from the land of Egypt. And it will be in that day, says the Lord, you will call me my husband, and no longer call me my master. For I will take the names of the Baals from her mouth, and no more they will be remembered by their names. וחרתי להם ברית ביום ההוא עם חיית השדה ועם עוף השמיים ורמס האדמה. וקשת וחרב ומלחמה אשבור מן הארץ, והשכבתים לבטח. וארסתיך לי לעולם, וארסתיך לי בצדק, ובמשפט, ובחסד, וברחמים. וארסתיך לי באמונה, וידעת את יהוה. And I will make for them a covenant in that day with the beasts of the field and with the birds of the air and with the creeping things of the ground. And bow and sword and weapons of war I will break from the earth and will make them lie down safely. And I will betroth you to me forever. And yes, I will betroth you to me in righteousness and justice and in loving kindness and mercies. And I will betroth you to me in faithfulness, and you will know the Lord. והיה ביום ההוא אענה נאום יהוה. אענה את השמיים, והם יענו את הארץ, והארץ תענה את הדגן, ואת התירוש, ואת היצהר, והם יענו את ישראל. וזרעתיך לי בארץ, וריחמתי את לא רוחמה, ואמרתי ללא עמי, עמי אתה, והוא יאמר אלוהי. And it will come to pass in that day, I will answer, says the Lord. I will answer the heavens, and they will answer the earth, and the earth will answer with the grain, with the new wine, and with oil, and they will answer Jezreel. And I will sow her for myself in the earth, and I will have mercy on those
who obtained not mercy. And I will say to those who were not my people, my people you are. And they will say, you are my God.